Aron ripen vorengang hoy kachapalong atuma phan thansi pai chikluang bong akimi advertisement pipon popusi pangdak pontanglo. Borjanalong APHLC asong atumpen cherok tokamai kangni. Sarihuti arat ke kachithap nangji agari aphansi towar ka hinojok phamri pen wungnang rong. Karbi Anglong, get ready for the biggest fashion week, second edition of the runway show organized by One Unit. The runway show is a platform to support aspiring fashion designers and fashion enthusiasts. Audition happening on 26 and 27 of August 2023 at Deepu and Dongkamakam. Mark the date and don't miss out. For more details, contact 9577216416 or 8638761346. Karbi Anglong live ada babirta along penili sami mirinhan sepi pini birtang ton pen arjuponikta. Abarim PCCF a visit Rabha sayang hoy kikibom aporahut aron repen foresa sai kamalong vorengang hoy kachapalong do natuma phan an bangso chiklong bong ingthan HC akimi advertisement pipon thu popusi Karbi Anglong Autonomous Council pen pangdak pon bangso hot interview kipidun pen apuna chakki choklim atuma phana bangki chitia cheklo angbong diphurong sopialong kedo sarsing teron langkung habe auditorium hall alongsi appointment letter pipon thu popusi pangdak pon Karbi Anglong Autonomous Council along saikam thongke bangbong pen aronri vorengang hoy kepek ke ongnai lepute foresa saikam along hendo Karbi Anglong Autonomous Council foresa saikam pen advertisement piklang klipin lapen interview and ipin pen pinangan atu vorengang hoy kachapalong dun apai dopik hangjang Inut bang hinya tum sailang no pen kiduk det arara tuma phan vorengang hoy nang palong pipopu amen pen tangka ke hang alam the kidam tang pinangan ani penta Karbi Anglong alu huri saya sonsi nang dokok lo. Bangso jok hem kang sam ke beng sitami dolo. Lapusona pora hut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuniram Rong hang lapen Karbi Anglong Autonomous Council along ke thekiding atum langchari dunsi aron repen vorengang hoy kachapalong dun atuma phan ingthan pon HC akimi advertisement lapen interview hang pen arona teng pen kachipa undu natuma phan si vorengang hoy pekpon popusi kiram tanga porahut CEM pen ajok birta achatai long lamthe chepaklang ponlo on po that kisuman illegal appointment do pick specialist forest department hola tamen tum ching mai bomlo inquiry committee gelo without council approval illegal appointment latan etum prabjin pen amni tum dak pelong na emetha amni lo pelonga sita arona teng pen dam nangi illegal appointment aselo without interview without advertisement lason se appointment piaran hola tame letum legal side pe netum advice and mongol legal advice and mongol prabjin pen halta netum guten kon netum labang illegal pe cancel lapsi or date vacancy retirement vacancy ke doan nang netum ko fresh appointment netum pipo advertisement pg interview bela pen kelom tangan tu bipina hala tumdom si piardun pulang tela bangke nitum bangke latum ban consideration bangke people special consideration latum ke claim tangan tu mufan bangke say appointment ki pia apra bang niata interview must be lage dobek nahi lage dobek na ko lage ऐसे लातुम सर्विस बंके थांग record habe no latum ban per month per year we have to pay salary 60 crore. Laso teng Karbi Anglong Autonomous Council kit hekiding atum chingwai pen High Court arona teng pen langsi foresa sai kamalong akimi advertisement la pen interview hang pon popsi kachingwai hut lam cheparai ponlo. Labangso chiklong bong akimi advertisement di piponji aphan long pho birta lo amen jong ponlo. Lapen satlang lapen interview ke entang atuma phan kiwangji chitia cheklo ke cheng aroyang bong sarsing teron langkung habe lapen arboretum kam craft center alongsi akimi appointment letter kipi ke pa jer ponji aphansi adim jongpon
ละบางโซลำเทเป็นนังอันกิทรมีอาริโซเอจางอาตุมกัจจิสิกเนกเป็นกิดัวซอนสีเทคปนลงการเบียงลอจนมัสคาวซิล CEM ราดาทิ้งโนลำจากมาติไปจิกโลอังบงแอดเวอร์ทิสเมนต์จะทำมีอัปโประเต็งเป็นอาร์นีกิจงปอนาเต็งอีปอนเวกโปปูนิงเกเทเป็นซีราดาตุจงของตรองลงละเป็นอารอนาเต็งเป็นซีละบางโซวเรงเปกปอนปามีปูปุสิราดาตุนิงเทปอนรินตีลง News Report การเบียงลงไลฟ์Lakha inko raisi Borjan constituency ke parlo HDP Borjan Kuki Gaungbura Association asaihem saijang along kedamtang pai ni phai kretrok siar ni ada por phai sirkep apor malompen All Party Hills Leaders Conference asong atum chepater piponsi Kuki akha atuma phan panong si isi chirok tok amai ke padupon Bangso chirok tok amai long maipu riso teron ke chari pon amai long kongchon bang mensing timung bensi aluhi ke pachinia por en ponlo Bangso amai long kachitong dun aluhi sarpo man pen APHLC TDP amai phu JI Kathar IAS retired kachitong dun along Dipu LAC amai phu Rajen Timung Bokajan LAC amai phu Samson Teron pen kedang lok Saijang Rongasar Demthang Kipjeng Khudinga Rongasar Jangmang Kipjen atum chetong dun Maya long 6 sedol alam la pen ST atuman cherok tok verpensi ki donang ji alam hai hui si chethan chimum pon inglong aso to methang inglong aso jakong chichini nang ji la penan parta methang inglong aso hejana bangki jinghon chedia seroi nang ji polam thea puthak chethan seroi padupon Samson Teron pen pherang kya thingno kaning je dun ki non inglong aso tum kiduk thektik lo BJP atum non malom hemprek ke hanglong ji alam si ningje bom bonta councilor jakong abangki Cheharjak Thek Guwahati High Court pen hukum tho erapita non ST atuma phan water lease pen amening than thek thedet ki kupia pot lasini le tum APHL se atum prabjin pen governor long an kipali damji aphan chisik ponlo non ki wangji MP klik ahut inglong aso anke ahok pet asongja phan ingwai dun lo nang lapen tangka pharuk pho hor ok pen mena avot kacho jorabang ington nang popusi teron asang hupen ningje pontu lo ilitum inglong aso atum non kisung thektik lo lasi hemprek pu hangjo non BJP atum hedi hemprek pu hangjo ke lake rar phan ke pacho bai pasni pudam deji athema ahem thikuk da Karbi Anglong Autonomous Council ke ahem thikuk pule pudam dena ladak ilitum bhan nangi pia jakong la anda no anda pa implement thekhelang atum Council along voterless akini sela mot po high court pen wardi ki pitang dolo lada PIL non anda klema helang pichu na he governor long le lo pu le lo ne ko poson ne non anda hanging la lasi lake apor arni simonang tham ko ne tum governor long damji non prabjin pen governor long klema lapu ne tum patini dampo lape non head jong Supreme Court pen wardi ki pido je governor tum jong sipinya bill kele tang do polo tang te der long le delay long le pusi governor phan ke kroi ka phelam lo same pending long le pusi Supreme Court pen judgment ki pitang do lo etum la sila follow up la pen pinia bang kan tum awareness binang ko kala no awareness than pe polo tang te ituma khai ke mahumang ram bom pom de la ka prek dolang pini ke kuki pen itum Karbi chot ka prek dolang rengma tiwa tum long ta ledam nang la la son tha se khasi garo siam tai tum long ta itum ledang nang la pen rangkhol atuma khai dolang jo lasi awareness ahok alam che than the pulotang te ituma det ke itum parengoni when we don't have awareness then definitely we cannot able to lead to our people and we will not able to protect our land also that is why today we hold a awareness program at Saijang Di lai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ka parlo inglong a hawar mati sarhuti kedam kewang atowar non malom barla porahut arwi ki janga jok towar anta inghan langbung pensi pleng setlo Laso jok inglong a hawar araratum kedam kewang agari ka chethablong ji kalisi agari aphansi phamri pen raratum santhunang ronglo
Karbi Anglong district henlo Assam state along pen ke thenai la pen abarim nai a district Bharara det ke jokwan ke long artaning kan troxy ke pra troxy an pleng tanglo Lasun thot si Karbi Anglong Autonomous Council arta sitami ningkan troxy ke pra hini arta nangle tanglo Det pi ke jokwan pen langdam lo pulote ningkan phone chot si Karbi Anglong Autonomous Council aphan India det nang pakleng chotlo Bonta Karbi Anglong ar lo abang ke ongdung rong so rong bot along abang ke mesen matowar me lang lapen kedang lo kaching thur puason kilidam de pin adim si ke onglang Lason si Karbi Anglong district kadu kawe constituency long inkora trokang bong thoi pen mute inglong hawar long ke do arat ke ongnai lapen inglong hawar ke do arara phai ke ongnai pulote nilit constituency long ta ilong Phi phuarni pen kachobochi pen ke do ke thak ahawar sarihuti borlangso lapen borpung an thoi pen ha inglong hawar ke do kaboche aradatum ke piniani anta inghan langbung atowar si cheheladun nang bomlang ki sokiun e kachepon hithi kulat kedam chojor cholang kedam kewang aphan sungpik angbong si dolang Kidam tanga pora hut non tikhi bong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rongthang lapen EM MAC atum chilang petsi hadakido adaratum akidu kisung kachitong nang puthak tame adimak long along an palidam si langchari dam pamelu Lasinon prabjin ben ason kaching thur asimbon kibi ke pajir ke palepon thubom ji aphan sai dengpon bom abirta si longpon bomlo Athe kidam tang choki hola pen ha athak taraji an kilometer phokke brai si an atowar kipuna sai kidam tang jakhongpo chiklo niphai ingkora sirke pen chengsi pai chiklo niphai krisiani an kadu kawi patang ponlo Kidam tang surihini ro ingkora isi aningkan arkoe chiklo poisa inti arong pen ha tarapung kachileng atowar kasilam ponji amen pen MP Horen Singh be arideng pen panjan poisa inti arong along long eke sompon padolo Bonta long e som tanan vet ason si thek pon long Sita nona phongke ahok ahak alam pen akam pacheton pami pukusi nilip aradatu ning thepon rintilo Lasi prabjin pen choki hola pen sarihuti atowar misen pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rongthang lapen Assam Deputy Speaker MLA Dr. Numal Mumin lapen local mati nilip MAC Pabitro Rongpi atumaphan Mesen atowar nang selam pipon vek thapusi hawarara tum chuning pipon Koila mati pen Samson inti Karbi Anglong bai Bokajan rong sopi ward number truck Sukhanjana long kidam tang pai ni phai kriner keparni anerlop por phai hini rachitim apor Mahindra tumpen My Motors showroom apwamen earponsi Khusi Daimariari dengpen ingpupon Mahindra Electric Auto Pen Cargo Showroom ingpupon Bangso Mahindra showroom aphan My Motors showroom pusiamen earpon Karbi Anglong Jesamet Bokajana hawara long kiduk det ajok gari kachovekji aphan kachonam un e atumsi keong Lasi bangso electric auto bangki anam sitami jumhek Lasi rada tuma phasitami alidoji pura My Motors showroom ahempu Pankaj Daimari lapen Ganesh Prasad bor iponlo Alang litum banghini ka bor ipona teng pen do anasai pachun ponsi kidam tang pai ni phai kriner kebarni abangki ingpu ponlonglo Bangso long Jesamet electric auto lapen electric cargo long ponji Lapen anparta ladak finance warsai long ponji Lasi kumadnia bang phua bang pisitami bang so warsai clardak pen kachini ji aphan screen along ke paklang pon phone number 7086336763 along humri ponote ang tonalam chini ponlong ji pusi pachini dun এক দুই দিনৰ পৰা আমি অফাৰৰ ডিটেইলছবিলাকো আমি পাব্লিচিটি কৰি দিয়া যাব কি গাড়ী পাব আমাৰ ইয়াত বৰ্তমান ইভি চেক্টৰৰ গাড়ীবিলাক আছে প্লাছ আমাৰ প্ৰিয় অটো তাৰপিছত ৰিয়ালি তাৰপিছত আমাৰ ছুপাৰ আলফা ডিজেল পেট্ৰলৰ গাড়ীবিলাকো আমাৰ ইয়াত আছে Bokajan Ben Ananterang Karbi Anglong Live
Pinia da babirta ke la puansi kang ton paniklo.